Odokké ngok bondhu ako, supak dé ngok gari lokké utara hu émtang mal character sin utara hu émtang. Idé bondhu sé mane gari sé latung anupé. Appílopé kumríksudung, ngo Doley Kobu, supak ngo dung ali sé nolu kapalai dukpé. Odokké ngolu video bonai til dung ngo, kotia paripénam émna ngolukké kotiangém gom léngkanka. Odokké kotiangém sil pariyé, odokké kangkídok botor sé gom ajari bildung pédong ola, odokké it pédong sé bímayé, odokké kamo babul. Kotia toli dong ngolukké bensele. Odokké píran ladung, édémpila machine ém goglíktung. Machine dé gímangar da, odokké tractor gom pímadam. Asi dém muluk gelapé ngolu tractor dungnam arombo ye, odokké video sém last dok katu. Supak ngo gítung machine malik era sopé. Odokké ngok lamputung malik era do ukumé, odokké sé ngoluk kai bí supak gínam la dubong, bík machine dok lagotiyal lastarém. Odokké nolu video sém skip mapé katok, machine dé gíli lamkol dung. Odokké jobom lagi dakkubong. Ngoluk dolung arang sé. Lamko sém kato ngo video lambutka. Nolu ajjouko jasla kangkíto, odokké sé ngolu machine dém jobom lagi dakkubong kai ngoni. Kerang sé, bojéng mote ma, malik soger ase gong. To sé Honda machine é. Oke, supak mudak do nolu video dém léngkan biyé. Ngolu machine sém jopu bom takbong, odokké telu gor gídak jirik ko. Oke, idé machine malik. Bígom machine malik ani sé machine malik ong, ngoluk kaying dolu sokké. Oke, sé ngoluk kotia toli dé nolum léngkan tilai dung video do, odokké olop pisari olop musala, mane sob mulugiyé. Oke, supak machine munnam arombo dubong, oke, lukké ali kekkon olokké mulla sob muluk dung. Supak asegom bijeram bom dubong. Tractor gípímada, ajjok munno poyé. Ka ajjok ledip tractor dé gíyépé. Odo sin nolum video mol léngkan biyé. गाड़ी के अंदर में हूँ, अभी गाड़ी से उतरा हूँ, कैरेक्टर से नहीं उतरा हूँ। वीडियो को स्किप मत करना भाई। और ये मेरा दोस्त लोग। Heiya, dukanot humaise. Kerang sé dukan dé. Oke, itu mane gokul gitu kong, tractor sin dukpímada. Ro ro kompé dukyam gel manu mang aku toyamol letung édémpila. Kai, dukan pé gípong kai émla. Bulu, oh, dukan arang olop, bai sé duna, arang olop gíya ma. Bulukké energy lagang ajjok mapadak ro ro kompé. Sim siro sikor dé energy ebong aku to. Ei, video skip yoka. Odokké ngok bondhu ako, supak dé ngok gari lokké utara hu émtang mal character sin utara hu émtang. Idé bondhu sé mane gari sé sadung anupé, léngkan biyé. Jito émdone, okko émdone kinma? কি বুলি কয়? জিত বুলি কয় নে? জিতই কয় ন? Jito émdak, odokké bí anupé latung, anu mane second hand éna, kintu bíkké first time sé gari langgodé. Odokké tani sé mojap gari ém dukdak, agot dokké bulu duji sunné, odokké supak finally redan tak. Bondhu sé odokké video sém agot olop kalíktok, odokké tractor égom pídan yebong, arombo langko. Odokké ngok bondhu ako, supak dé ngok gari lokké utara hu émtang mal character sin utara hu émtang. Idé bondhu sé mane gari sé sadung anupé, léngkan biyé. Jito émdone, okko émdone kinma? কি বুলি কয়? জিত বুলি কয় নে? জিতই কয় ন? Jito émdak, odokké bí anupé latung, anu mane second hand éna, kintu bíkké first time sé gari langgodé. Odokké tani sé mojap gari ém dukdak, agot dokké bulu duji sunné, odokké supak finally redan tak. Bondhu sé odokké video sém agot olop kalíktok, odokké tractor égom pídan yebong, arombo langko. Ngoluk magbo bí supak pítakbong ajjok deri gamka, bí deri pítak poisa dém ajjok kom bí payé bí. Oke sé. Moi yuptu suto mane. Supak. Acha. Poisa ngong ebong ai. পইচা হি পইচা। Dukadubong, বঢ়িয়াকে চলাইছে এতিয়া। Asok ajjogom dukderik dung, bolok asité down kobo bil, toam kangkung noluko video do lukbeka, ko supak ako lukladung. Odokké supak ngo mane character se utara hu, matlab galugém kuli paktak, ngo mane kuyap takka tu. Édémpila, dengka dekam la galuk sém kuli tak, potologom tu kuli ru lama, édém tu nolu apungé kindak. Odokké supak mane ako idém gatung lagi lasém muldungkung. Oi munnam asi kili ire bollo ko down kobo bunga bam ka, odokké supak gitu side sém dungmolang ko ako muldung. Odokké sé abung kili ire, botte botte abungé kangkuto. Sé Arunachal tokké building né. Sirki tokké biji rubon ekta side lo. Kato olokké waterfall dé. Oke sé, kato. Bichara modung asém. Ke tractor ligam bohayam líktung. Odok ako ngolu labge labge líkge lako bin modung ko. Ka tractor ajok robol dung. Odokké supak ako ngokké costume change. Supak ngo moyém dobom lagidakku. Supak ako ngokké dress pati change ho gaya. Katok. Odokké bili school gínna gom gídak. Dugbom dugbom, tractor. Dugjar dugjar dugbom. Odokké supak kotiangém paribnam start iyébong, oke start bom dubong. Kal katok dugam takbong, koibong, oke dugam nam dum nolu video do léngkan bitoma. Oke pitbom ladung, nolu macok léngkan biyé, katok video. Kotia pitbom ladubong, kaibu. Ko obugom pilla dung édé. Oyo, pitdune. Pitpoda. Ma sok sok pé pitbom lagida, amma, bejero bomnu. Oter bugome piye. Okolo tapat do jokta. Uwe yenen go kongai. No dusto dung apa yang bilang tapat buka dé. Koi pitpa nama bo. Apa ko pitdu bo. Oter ko kain ne. Aram do kathai. Odokké kali kali supak ngam ye kubo. Odokké video sém baje kosin araipé mogé mabong. Odokké sogolokpé silok lano sok video dé. Odokké tata bye bye, appíng lopé appíng subscribe lík bilang Doley ko YouTube channel.